Witam. Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza i Astrokynologia. Dlaczego napisała tu postać, osoba, która, nie chcę wymienić imienia po prostu dlatego, że dla lwa owczarek niemiecki. Jak sobie wyobrażasz króla, który chodzi z owczarkiem niemieckim i siedzi przy nim, owczarki niemieckie leżą, wiesz, na dywanie. Albo szejka z owczarkiem niemieckim. Popatrz sobie teraz tak. Królowa Anglii ma te swoje owczarki, faktycznie, ale to ona. Nie wiem, dlaczego wybrała takie pieski. One tam są dosyć groźnawe, bo one rzucają się do łydki i tam potrafią pogryźć i to dosyć boleśnie. Ale ogólnie rzecz biorąc, tylko wyłącznie harty są psami królewskimi i borzoi to jest hart, gdzie mieli bojarowie, czyli właściwie można by było tak nazwać szlachta rosyjska. Z kolei jeżeli chodzi o harty perskie czy afgańskie, oczywiście, że one pilnowały zwierząt, ale jednak to były psy władców. Teraz jeżeli patrzymy na harty marokańskie, na harta marokańskiego, no, czy w ogóle na harty arabskie, czy te, które w Anglii, Angliki, no to są typowo psy królewskie. Mało tego, w krajach wschodnich suka rodzi normalnie 4-6 szczeniąt. Harty niewiele rodzą, rzadko kiedy jest tam 12 sztuk, ale czasami się zdarza. Wyobraź sobie, że wszystkie szczeniaki zostawały zabite, tylko jeden zostawał. Dlatego harty są niebotycznie drogie. Nawet koń nie ma takiej ceny, jaką miał hart. W dodatku tylko mógł mieć szejk harty. To na harta, żeby stać było kogoś, to naprawdę musiałby być bardzo bogatym człowiekiem. U nas w Polsce hart polski, ten najbardziej znany, no to tak zwana smycz, to 2 harty, bo smycz to jest 2 harty razem pracujące. W nomenklaturze kynologicznej oczywiście, tej myśliwskiej. Dzisiaj jest to zabronione, chociaż nie wiem, czy nie powróci w pewnym momencie, dlatego że tak, harty biegną wtedy w kagańcach i puszcza się, nie zawsze zająca, czasami się puszcza nawet małego pieska, który szybko biega i one gonią tego pieska i teraz w zależności, który go tam dotknie, ja nie pamiętam tych reguł dokładnie, ale jeźdźcy jest zawsze 2 sędziów i jeden ma hart, tylko nie pamiętam, czy prawidłowo będę mówił, jeden ma chyba białą chustę, a drugi czerwoną, albo żółtą i czerwoną i w zależności ten, który ma, sędzia ma 2 chusty, jak tam dogoni, to podnosi tą i w ten sposób się punktuje te psy, po prostu, który jest zwycięzcą. Taka dyscyplina, nie wiem, czy w tej chwili jeszcze w Anglii jest to modne, wiem, że w Stanach Zjednoczonych i wiem, że na pewno w Meksyku, ponieważ teraz ciekawostka. Wyobraź sobie, że wśród hartów, ponieważ ja jestem harciarzem, nie było w eksterierze. Eksterier to jest opis psa. I tylko wyłącznie znaleziono
taki prawidłowy eksterier harta angielskiego, że zostaje wykluczony hart angielski, kiedy ma złamany ogon. I to było właśnie w Meksyku. Tylko Meksyk ma to zapisane w eksterierze Związku Kynologicznego. Znaczy to jest FC, no widzisz, teraz nie pamiętam. Nie chcę tam, żeby to nie było, no nie pamiętam jakby, bo my należymy do tego związku jako Polski Związek Kynologiczny. To należymy do tego i Anglicy należą, nie należą Rosjanie, nie należą, Stany Zjednoczone w połowie należą. Stany Zjednoczone mają chyba 3 nawet związki. W jednym z związków jest pitbull. U nas nie ma pitbulla, na przykład jest American Stafford Terrier. I musi mieć pies rodowód Stafforda, a nie Pita. Ja właśnie dzisiaj rano rozmawiałem na ten temat. Teraz, jeżeli bym przypisywał owczarka niemieckiego, ponieważ jest to narodowy pies Niemców, to właśnie tak, ty tutaj zrobiłeś błąd albo do barana, albo do panny. Raczej do panny bym go przypisał. Dlaczego? Dlatego, że jest to pies pracujący. Panna jest pracująca. I ciężko pracująca. I są próby pracy. Na przykład próbą pracy dla Afgana, dla harta jest bieżnia, tak, czy biegi, kursing. A jeżeli chodzi ogólnie rzecz biorąc, no, są różne, tak, rodzaje działań psów, tak, czy jak to nazwać, no ja to nazywam eksterierem, tak, do czego pies nadaje się. Są psy, które idą dolnym śladem, są górnym śladem, no jest mnóstwo tego. I co najciekawsze są takie, że mają te dwie cechy. Borzo jest właśnie taki, który idzie jednym i drugim śladem. Na przykład Afgan zupełnie inaczej biegnie, zupełnie inną charakterystykę biegu ma, inaczej biegnie Anglik, inaczej biegnie Szkot, inaczej biegnie hart węgierski. Ja mówię tutaj o szkockim owczarku, w harcie, przepraszam. A owczarków, no też mamy mnóstwo. Mamy belgijskie, francuskie, nawet nie wiem, czy Czesi nie mają, czy oni zostawili sobie, czy to jest ten wilk czeski, nawet nie pamiętam, jak on się nazywa. Widziałem tego psa, mieszkał koło mnie, ja już się wyprowadziłem stamtąd, w Łodzi na Widzewie. Właśnie byłem bardzo zdziwiony tym psem. Po raz pierwszy widziałem, bo kiedyś to były psy laboratoryjne, chyba tak to się nazywało, czeski pies laboratoryjny, a później Czesi jakoś tak zrobili. To jest dziwne, że my nie zrobiliśmy. Na przykład tutaj ku ciekawostce takiej kynologicznej, bo zawsze kundelki, bo to tamto. Nie jest taka prawda. Prawda jest taka, że jeżeli się wybiera rasę, rasy mają wady. Oczywiście, że mają wady. Bulldogi mają, te wszystkie krótkonose, czy harty mają wady zależności. Owczarki w tej chwili mają dysplazję. Bardzo mocno, to jest wynik hodowli. Ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli przeczytamy eksterier, popatrzymy sobie ogólnie na populację, możemy wybrać psy bardzo zdrowe. Takimi psami bardzo zdrowymi są sznaucerki, są pony, polskie owczarki nizinne. Trudno powiedzieć o owczarku podhalańskim, że jest chorowity, ale czasami bywają. Ale pomiędzy tym czeskim a polskim i tam są różne mieszanki, a jest to ta sama, właściwie ten sam pies. Są różnice, ale jak urodzi się, przypuśćmy 6, to 3 mogą przejść na czeską stronę, będą medalistami, 3 zostaną w Polsce i zostaną medalistami, na przykład w Zakopanem, na wystawie psów. I to jest bardzo charakterystyczne. Obecnie podhalany, najpiękniejsze podhalany są w Stanach Zjednoczonych, jednak Amerykanie potrafią
doprowadzają psy do wspaniałego eksteriora. Potrafią to zrobić, jednak my ze względu na niezamknięcie hodowli, czyli zamknięta hodowla polega na tym, że jest ten kennel, w tym kennelu po prostu, no co tu ukrywać, ale no niszczy się te szczenięta. Nie wszystkie psy zostają po prostu, usypia się je, a zostawia się te najpiękniejsze, zamyka się w tej hodowli, czyli robi się tak chów wsobny, czyli to jest coś takiego, że kryje się na przykład babcie jakimś wnukiem, albo odwrotnie, dziadek kryje swoje wnuki, czy tam swoje i dlaczego? Dlatego, żeby uzyskać eksterier, czy najpiękniejszego psa. Potem, jeżeli się otrzyma już ten eksterier, to jego się potem regeneruje, czyli miesza się w grupach, czyli prowadzi się 3-4 takie eksteriery, które są niezależne od siebie, ale podobne do siebie, ale po 4 miotach już można łączyć i one już zapominają, genetyka już zapomina te wady i eliminuje się wady. Bardzo poważnie się eliminuje, czego nie zrobiono w NRD, dawnym NRD i u owczarków. Przecież dysplazja przyszła z NRD. NRD-owcy doprowadzili do tego, że ten owczarek, już ten tyłek, to nosił na wysokości krawężnika. Przecież to było przerażające. I nasi kynolodzy poszli też w tym kierunku, no bo tak poszedł świat, co dzisiaj owczarek niemiecki zupełnie inaczej wygląda. I wprowadzono to jeszcze w innych rasach. W sznaucerach, olbrzymach. Dużo raz poprowadzano właśnie w ten owczarkowaty system, taki ta pupa nisko i ten, no niezbyt dobrze. Akurat tego nie ma u hartów, rzadko bywa dysplazja. Oczywiście, że występuje, bo to jest normalne schorzenie. Bardzo niemiłe w leczeniu, ponieważ no, można wymienić chirurgicznie to tamto, ale to jest męczenie zwierzęcia. To jest piekielne męczenie zwierzęcia. I to jest wina wyłącznie tylko hodowców. Hodowcy powinni na to bardzo zwracać uwagę, dysplazja. I teraz tak, wrócimy do astrokynologii. Właściwie każdą rasę można przypisać do jakiegoś znaku ze względu na eksterier. Ja to zrobiłem. Jak dobrze poszukasz tutaj sobie na YouTubie, to znajdziesz, napisz tam astrokynologia i tam na przykład wpisz. Ja nie wszystkie rasy zrobiłem, dlatego że miałem ogromne kłopoty z rasami, no nie chcę wymieniać, no mogę Ci inaczej powiedzieć, tymi, które mają w nazwie tam, gdzie jest najwyższe góry świata, z tym zajętym terytorium takim, no chyba wiesz, o co chodzi. Państwo jest pod znaku raka. No więc już naprawdę miałem wielkie kłopoty, bo chodziło mi dokładnie o mastify. Wiesz, chciałem wszystkie mastify sklasyfikować. Zresztą mastify to są przepiękne psy. Troszeczkę... No i właśnie, teraz tak, czy każdego mastifa można przypisać jednej? Nie. Każdy mastif, mimo że jest mastif angielski, czy te tam, czy jest turecki? Chyba tak, turecki. Potem jeszcze jest tam, tych mastifów jest sporo i teraz każdy z nich ma jednak jakąś specyfikę. I wtedy dużo łatwiej by było, gdyby dopisać jeszcze jakiś, wiesz, znak, czyli słońce by było na przykład w baranie, a w pannie
w pannie był ascendent, albo odwrotnie, tak jak przypuśćmy przy owczarku niemieckim. I wtedy by reprezentował całkowicie, całkowicie Niemcy. Teraz, jeżeli, no ale mamy sznaucery, które też byśmy mogli podciągnąć. Oczywiście, że sznaucer by mógł być psem. I teraz tak, sznaucer jest, typowy sznaucer, ten średni, jest to pies zagrodowy, no co tu ukrywać, to jest poganiacz krów i nic więcej, tak, polski owczarek nizinny. Zresztą polskiego owczarka nizinnego można trzymać przez 10 pokoleń w mieście, a 11 pokolenie będzie ustawiać krowy dokładnie na polu, jak w zegarku. I nie będzie żadnego problemu, ponieważ psychika jest tak ich zbudowana i nie zlikwiduje się tego. Nie pamiętam, którą rasę użyto polskiego owczarka nizinnego do poprawienia czy maltańczyka, któregoś z tych małych piesków. I okazuje się, że przekazały tą cechę. I te pieski potrafią, mimo że są dużo mniejsze i takie czysto białe, one potrafią świetnie ustawiać krówki przez to, że dostały tą szlachetną polską krew. Także tutaj, no nie tylko, bo wszystkie psy, które są przeznaczone, tak jak hart tutaj, do ganiania, tak, hart jest zresztą ten hart borzoi należy do jednych z najsilniejszych psów na świecie. To są psy na wilki i no nie suczki akurat. To musi być mocno. Zresztą pies jest, co to ukrywać, eksterier bierze udział bardzo poważnie. Pies jest potężny, dużo potężniejszy od suczki. Zresztą ona pochodzi akurat, jest z czeskiej hodowli, bo u nas w Polsce jednak czarne harty się nie rodzą i na świecie też rzadko. To właśnie mamy od osoby, która poświęciła 40 parę lat swojego życia, żeby otrzymać czarnego harta i otrzymała czarne harty. Całe rodzeństwo jest po świecie rozrzucone. Jej siostra jest w Niemczech, brat jest w Szwecji, drugi brat jest w Stanach Zjednoczonych, także, ale wszyscy jesteśmy na stronie hodowli i mamy kontakt ze sobą. Zresztą moja córka świetnie mówi po angielsku, także tutaj sobie piszą, korespondują, także to nie ma tak, że nie wiemy gdzie i to jest właśnie ta kynologia. Ale chciałem, właśnie nie skończyłem, o tym dziwnym zjawisku, które musicie wiedzieć jako kynolodzy, ci, którzy się interesują psami, bo bardzo często nam zarzucają, że kundelki, że to, że tamto. Takim kundelkiem rasowym i wyjątkowo rasowym jest na terenie Niemiec, Polski, Czech, Węgier i bywa jeszcze w innych krajach, ale tutaj jest najbardziej rozpowszechniony. To jest eksterierowy ratlerek. Ratlerek nie należy do związku kynologicznego, ale kiedy bierzemy tego ratlerka z Niemiec, czy bierzemy go z Czech, czy bierzemy go z Węgier, czy bierzemy go z Polski, one są wszystkie identyczne. Naprawdę identyczne. I to jest właśnie moment, kiedy nie ma nadzoru kynologicznego, a jest nadzór tylko ten eksterierowy i fantastycznie wypadł. I to jest dziwne, że ta rasa istnieje już od bardzo dawna. Przynajmniej jest rejestrowana tak gdzieś około 200 lat. I przez te 200 lat nikt się nie zainteresował z kynologów, aby ją wpisać do księgi wstępnej i stworzyć z tego rasę. I to jest właśnie wspaniałe, że mimo to, że jest jakiś pies, a że są jakiś typ psa, tak? W tej chwili mniej więcej raz na 2, 3, 4 lata powstaje nowa rasa gdzieś w świecie. Przodują przede wszystkim Anglicy. My jakoś tak, no mieliśmy niedawno rejestrację psa Pawlusiewicza i polskiego gończego, tak? Nawet nie wiem, ktoś tam chyba
ukradł tego była jakaś awantura, tylko nie pamiętam, który, który kraj, czy Litwa, czy Ukraina, czy też Białoruś rościła pretensje do polskiego gończego, czyli do ogara, bo to są ogary, albo pies Pawlusiewicza. I co najciekawsze, że w jednym miocie można było odróżnić dwa rodzaje piesków, będąc jeszcze małymi szczeniakami. Maleńkie szczeniaczki, już można było odróżnić, który jest polski gończy, a który jest ogar. Byłem kilka razy na takim przeglądzie hodowlanym, bo tak to się nazywa, i pokazywano mi różnicę. Ja nie jestem od gończych psów, ale zaproszono nas jako od hartów, harciarzy. Zresztą byłem na tym zjeździe, gdzie wielki problem był kynologiczny, jak wygląda polski hart, czy ma mieć ten przełom, czy ma nie mieć. No, Kosak, potem następnie wszyscy malarze, wtedy, którzy malowali psy, jednak uwzględniali ten przełom. I dzisiaj ta hodowla polskiego owczarka poszła troszeczkę na żywioł. Te owczarki są wyjątkowo niesubordynowane, co w porównaniu z węgierskim psem, hartem, jest zupełnie inaczej. Jednak węgierski jest bardziej posłuszny, jest mniejszy, ale ten nasz z tym wilczastym ogonem i charakterkiem też nie od parady, bo to są psy wyjątkowo trudne. Zresztą tak jak nasza natura, no a co to? Nie można. One są wojownicze, dlatego są mało popularne, co jest wielkim błędem, bo polski owczarek jest przepięknym psem o wspaniałym sercu, takim, wiecie, wolnym, takim szlacheckim. I on podejmuje walkę tutaj w każdym. Nie myślałem, że na wsi może być tak hałaśliwie. No ale trudno. Darowanemu koniowi się nie zagląda w zęby, no nie? I to na tej zasadzie. Także tutaj w tym wypadku no, trzeba by pochylić się, że Polskę i teraz tak, Polskę reprezentuje dziwne, ale nas, Polaków, reprezentuje polski owczarek podhalański. To jest nasz. Mimo to, że smog z Kordegardy, czyli PON, polski owczarek nizinny jest, właściwie powinien się nazywać psem Kaszuba, bo przecież on był wychowany stamtąd i tam my powinniśmy zupełnie innego psa wybrać jako polskiego owczarka, takiego typowego, bo są takie pieski, no ale właśnie jakoś tak kynolodzy nie za bardzo. Takim dziwnym bardzo psem jest, zwróćcie uwagę, jak będziecie na wystawach, Hanandok. Proszę go zobaczyć, proszę się przyjrzeć. A to jest pies, który jest psem według tradycji, który dlatego pewna religia, która do nas tak bardzo przybywa, ugryzł w rękę Mahometa. I dlatego psy są traktowane, ale harty nie. Harty nie. Ale psy są traktowane bardzo źle. I to jest właśnie, to jest ta różnica, że właśnie tutaj koledze już odpowiadam, że harty są traktowane bardzo wysoko jako królewskie psy i są dominujące. I jednak są dominujące, bo jest to najstarsza rasa psów. Oczywiście, że moglibyśmy się do ras pierwotnych zwrócić, tak jak są no, Kaukazy chociażby, to jest rasa pierwotna. Zresztą rasy pierwotne są raczej nietolerowane, dlatego że są prymitywne. Czy Kaukaz jest prymitywny? Nie wiem, nie miałem, ale taki typowy Kaukaz, znaczy ja nie mówię, że no jeżeli będę miał warunki, to chciałbym,
chciałbym Kaukaza posiadać, bo Kaukaz mnie odpowiada ten górski, taki owłosiony eksterierem, swoim zachowaniem, swoim dzikim takim podejściem, inaczej mówiąc, samodzielnością, tą taką ekspresją. I dla mnie Kaukaz, ja zaznaczam, nie znam tej rasy tak dobrze jak Staffordy, na przykład American Staffordy, czy Rottweilery. Znam doskonale Rottweilerkę, miałem Rottweilerkę i Rottweiler jest do rany przyłóż. American Stafford też, tylko pod jednym względem, że nie opuszcza terenu. To jest wspaniały pies. Amerykany są przepięknymi psami. Z tym, że na zewnątrz są bardzo bojowe i bardzo waleczne. Nie wszystkie, ale ta walka nigdy nie kończy się jakimś tam czymś tam złym. To nie jest tak. One po prostu lubią się pobić. A to bicie jest bez używania. To jest takie, nie tak jak napisał kiedyś pan Smyczyński w swojej książce tutaj, zresztą którego poznałem, mecenasa Smyczyńskiego, oczywiście poznałem tych największych kynologów polskich wtedy na tym zjeździe. Wspaniały czas, akurat dotknąłem najpiękniejszego momentu kynologii polskiej. Naprawdę generała Rozłubierskiego, który był wtedy szefem, od którego chciałem kupić psa, nie chciał mi sprzedać, dokładnie bull terriera. Powiedział, że nie, bo po prostu, że przeprowadził wywiad, bardzo mądry zresztą, bo miałem kundelka, ale terrierowatego i wyjątkowo agresywną suczkę. Ona nie była agresywna, tak, ale terytorialnie była bardzo groźna. I to nie, po prostu likwidowało i cieszę się, że, bo by, no może było bardzo groźnie, tak jak u mojego kolegi, kiedy właśnie bull terrier zlikwidował Yorka. Po prostu w pewnym momencie go rzucił się, no i York nie istniał. A Yorki przecież też dosyć agresywne pieski, bo to są pieski na szczury polujące w kopalniach i likwidujące. To też jest przecież bardzo ciekawy pies. Mnóstwo jest piesków, a jaki jest najgroźniejszy? No, to też kiedyś poopowiadamy sobie, co znaczy groźny pies, a co nie. Mnóstwo jest piesków źle prowadzonych. Kynologia poszła bardzo złą ścieżką, dlatego że kynolodzy powinni w tej chwili zastanowić się nad jednym, że psy, które są rasowe, nie powinny mieć, nie powinny mieć obciążenia jakichś tam, że podatków od tych psów. Z kolei od kundelków powinny być bardzo duże podatki, znaczy duże jak duże, ale większe. Dlaczego? Dlatego, że i powinien być większy nadzór nad psami rasowymi, czyli dokładnie to kennelowe wychowanie, ta kastracja, to wszystko powinno być robione i to powinien być nadzór. Przynajmniej ten rasowy pies powinien 2 razy w roku być na jakimś przeglądzie hodowlanym, bez względu na to, czy jest wystawowy, czy nie jest wystawowy. Ten właściciel powinien Związek Kynologiczny większą opieką. Zresztą tak planowaliśmy wtedy. Wtedy pamiętam jeszcze z sędziami, kiedy ja bo kończyłem ten kurs, który chyba był ostatnim kursem takim poważnym, bo rok trwał ten kurs kynologiczny. Uczyli nas sędziowie międzynarodowi, nie krajowi, a międzynarodowi, czyli największa kadra kynologiczna i mieliśmy spotkania z wybitnymi kynologami. Dzisiaj tutaj pani Hein, chociażby w Łodzi, która prowadziła harty, potem jeszcze, nie wiem czy ja dobrze pamiętam, czy to nazwisko, bo to był od Springer Spaniela, chyba pan
żebym nie przekręcił nazwiska, ale chyba pan Piotrowski, chyba tak się nazywał. To był nauczyciel, zresztą wspaniały kynolog. Potem była pani Radziwiłł, wspaniała kynolog, dzięki której były w Łodzi międzynarodowe, światowe wystawy kynologiczne, gdzie przyjeżdżała królowa Anglii, Reza Pahlavi był i wspaniała. A propos, przecież pierwszego Afgana, znaczy nie pierwszego, to nie był pierwszy Afgan, nieprawda, ale dostał Piłsudski od szacha Iranu. Dostał Piłsudski w prezencie Afgana, harta afgańskiego. Teraz mogę się pomylić, że to mógł być perski, albo afgański, bo w niektórych zapisach jest, że Afgan, a w niektórych, że Pers, ale nie, to co wiem, nie znalazłem zdjęcia i szukaliśmy tego zdjęcia do takiego katalogu o Afganach, ponieważ ja byłem zakochany w Afganach, no i odnosiłem swoje sukcesy oczywiście i zawsze tutaj u najwybitniejszych sędziów ja zaraz nie mogę sobie przypomnieć, jak ten sędzia Fischer, niemiecki pilot samolotowy, zresztą z panią Fischer, mieli ogromną hodowlę. To, co ja się orientuję, to mieli 50 hartów afgańskiej. Mieli przepiękne. No i bardzo często się żeśmy ścierali sobą. No oczywiście, że z taką potęgą nie można wygrać, ale zawsze mój hart był na drugim miejscu. Rzadko kiedy ten srebrny medal zawsze miał i zawsze był taki bardzo blisko i ona zawsze przyglądała się mojemu hartowi. Zresztą był świetnie wysportowany. Był pięknie biegał, miał przepiękne uzębienie. W ogóle jedyną wadą, która nie jest wadą, ale właśnie u sędziów to grało rolę, że miał jasne oko. Afgan może mieć jasne oko, ale na ogół psy mają mieć ciemne oko. Jasne oko może być tylko u tych północnych psów, czyli u haskich i tam mogą być właśnie te różne, a jak się patrzy, no i tutaj właśnie bardzo często ci sędziowie, zresztą tak było z bulldogiem, przepraszam, z bokserem. Przyjechał ze Stanów Zjednoczonych bokser, który miał łaciatość i właśnie białe umaszczenie i sędzia go zlikwidował jako psa, a był to najpiękniejszy pies świata. Nie znając tego psa, po prostu nie sprawdzając kynologicznych rankingów, bo jednak trzeba po wystawach, po to są katalogi, po to, żeby uczyć się, żeby cały czas przeglądać. Zresztą takim ewenementem jest kraft, bo w krafcie zabrakło kiedyś sędziego, ponieważ się rozchorował przy hartach marokańskich. Zawsze zapominam, jak ta rasa jest, ale to jest jedyna zarejestrowana we Francji. Mimo że to są karty marokańskie, ale Maroko wtedy wspólnie z Francją występują jakby w związku kynologicznym. No tak się stało. Tak jest. Może teraz jest podział, ale nic o tym nie wiem. Zresztą już nie śledzę jakby kynologii. I zabrakło sędziego na krafcie, a kraft jest to największa wystawa FCI w Wielkiej Brytanii. I zaproszono ambasadora. No bo jak ambasador, to powinien być. I wybrał straszną kalekę. Zupełnie nie znając się na kynologii, wybrał tego psa. No i ten pies przez równy rok krył. I wtedy stało się wielkie nieszczęście, bo on nie miał ładnych psów, po prostu nie dawał ładnego potomstwa. I te harty marokańskie, no tak troszeczkę, a w tej chwili, no co tu ukrywać, ale reaktywuje
to wspaniały, mój bardzo dobry znajomy, tutaj, no co tu ukrywać, lekarz, ma harty właśnie te marokańskie i wspaniałe harty. Zresztą, co tu ukrywać, otrzymał pierwszego tego harta z hodowli, gdzie właściwie bardzo ciężko jest zdobyć. No i my się znamy właśnie ze względu na to, na hodowlę tą czeską, bo też miał z tej czeskiej hodowli psa też. I stąd się znamy. I pozdrawiam tutaj Marcina oczywiście. Marcinie, trzymaj się i dobrą robotę robisz. Naprawdę wspaniałą. Może dojdzie do ciebie ten film. A ja chyba kiedyś poproszę cię o taką tete-a-tete na temat kynologii. Ja wiem, że co ma astrologię, przyglądasz się tak troszeczkę jej, no ale tak jest. Ale za to szanujemy się bardzo i dlatego wspominam o tobie, bo jednak co to ukrywać, ale pamiętam, kiedy miałeś zrobić papiery, to robiono tobie na złość. A jesteś jednak jednym chyba z najbardziej sprawiedliwych ze sprawiedliwych tych sędziów. I to ja sobie to bardzo cenię, bo sędziów sprawiedliwych wtedy było mnóstwo, za moich czasów, kiedy później, no co tu ukrywać, ale rozpoczęła się, wtedy właśnie zlikwidowano te 6 szczeniąt, zlikwidowano, bo można było mieć, przecież suczka miała 12 szczeniąt, to cała 12 i rozpoczął się wyścig pieniędzy. I to był wielki błąd. Dzisiaj powinniśmy wrócić do starego schematu, tak jak był przed wojną. W Związku Myśliwskim była sekcja właśnie kynologiczna i tak było przed wojną. I to był bardzo mądry, zresztą to co tu ukrywać, ale to tutaj kynolodzy łódcy zrobili statut już po wojnie, nie pamiętam w których latach, chyba o 70. czy 80. ten statut trzeba było znać na pamięć, każdy z nas, znaczy nauczyć się tego. No była cienka książeczka, ale trzeba było go się nauczyć i on został złamany. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Polska kynologia ma ogromne osiągnięcia w świecie i polscy kynolodzy naprawdę potrafią zrobić cuda, cuda, ale musi być ten reżim. To, czego nas uczył pan sędzia Trembala, czy chociażby, którego sobie bardzo cenię za jego umiejętność przekazywania wiedzy. Potem no, mnóstwo było tych sędziów, którzy naprawdę potrafili umieć i tutaj sędziów, którzy oceniali psy na próby pracy. Tutaj mówię o pani Szymańskiej, fantastyczna postać. To są już legendy, to już są legendy naprawdę i kto nie zna tych osób, to tutaj już wymieniałem te nazwiska, a byli jeszcze więksi. Byli jeszcze więksi, naprawdę wspaniali kynolodzy i miałem zaszczyt z nim ich uściskać dłoń, bo kynologia jest dziwnym bardzo zjawiskiem, bo jest to hodowla wymaga naprawdę, no wiecie co się stało z końmi. To też jest to, że no cóż, czasami głupota sięga zenitu. Trzymajcie się, a pieski odchodzą, wiecie gdzie, do krainy wielkiego cienia i tam ganiają po anielskich chmurkach. Odeszła moja Sarcia, Dracula, Dino, Argon, Dusia.
Muminka. Sporo tych piesków miałem. Odeszło. Asze. No cóż, takie jest życie. Ale w pamięci są. Trzymajcie się. No cóż. Tutaj jest niedaleko cmentarz psi. Leżą moje 3 pieski tutaj. Do zobaczenia. Cześć.